Seruan untuk Bani Jawi, keturunan Keturah. Sejarah mencatatkan terdapat 3 bani keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam, yaitu Bani Arab, Bani Israel, dan Bani Jawi. Bani Israel tahu bahwa riwayat bani mereka akan ditamatkan oleh Bani Jawi. Pemimpin Bani Jawi adalah gabungan benih Bani Arab dan Bani Jawi, yaitu Al-Mahdi. Dan Bani Israel berusaha mati-matian mencari Al-Mahdi. Bani Jawi adalah pengembara hebat membawa misi ke semenanjung di ujung dunia yang dipanggil oleh Ptolemy sebagai semenanjung emas atau Golden Chersones, dan kemudiannya dikenali sebagai Tanah Melayu. Bani Jawi menerima Islam tanpa peperangan dan mendukung Islam dengan sempurna. Di bumi Jawi inilah Al-Mahdi dilahirkan ke dunia dan membesar menanti hari untuk pulang ke tanah asal nenek moyangnya. Telah lama Yahudi Illuminati mencari Bani Jawi, kaum yang hilang, dan kini Yahudi telah mengetahui di manakah Promised Land, yaitu tanah Melayu, tanah Jawi, tanah jantung hati, tanah di ujung dunia. Yahudi sedang berusaha menjejaki lokasi Al-Mahdi. Yahudi tahu Al-Mahdi ada di bumi Jawa ini. Tetapi ketentuan Allah mengatasi segalanya. Sebagaimana Allah selamatkan Nabi Musa alaihissalam di dalam istana Fir'aun, sebagaimana Allah selamatkan Nabi Ibrahim alaihissalam di dalam api, sebagaimana Allah selamatkan Nabi Isa alaihissalam dari kepungan Yahudi, sebagaimana Allah selamatkan Nabi Muhammad SAW dari kepungan kafirin, begitulah Allah akan selamatkan Al-Mahdi dari konspirasi Yahudi dan kroco-kroconya. Catatan pengembaraan Bani Misteri ini mencari Promised Land untuk menunaikan misi suci wasiat Nabi Ibrahim alaihissalam. Bani Jawi atau bangsa Jawi Melayu. Tanah Jawi ialah gelaran kepada tanah Melayu. Orang Jawi ialah gelaran orang Arab kepada orang Melayu. Tulisan Jawi ialah tulisan yang digunakan oleh orang Melayu. Masuk Jawi berhatan yaitu salah satu amalan yang diajar Nabi Ibrahim dan menjadi amalan orang Melayu. Jawi zaman berzaman. Terdapat satu kajian bahwa bangsa Melayu adalah berasal dari keturunan Nabi Ibrahim dari istri ketiganya yang bernama Siti Katurah atau Keturah. Adakah bangsa Melayu merupakan salah satu bangsa yang dicari-cari oleh Yahudi selama ini? Karena menurut kitab Yahudi di akhir zaman nanti, bangsa Yahudi akan disembelih oleh saudara mereka yang lain, yaitu bangsa Jawi. Lalu siapakah Melayu? Dari manakah asal-usulnya bangsa Melayu itu? Ketika ramai pengkaji memperdebatkan kaum-kaum yang hilang seperti The Lost Tribe of Israel, Atlantis, Lemuria, Sodom dan Gomora, malah masih mencari-cari siapakah Gog and Magog, rahasia bangsa misteri ini masih terpelihara di dalam kotak tabut sejak beribu-ribu tahun. Tiada siapa yang tahu dari mana asalnya bangsa ini, bagaimana bangsa ini boleh wujud di tanah paling selatan benua Asia di penghujung dunia. Bangsa yang hilang masih tidur dan ditidurkan di ujung dunia. Setelah penat mengembara, bangsa misteri berehat dan berehat tidur dengan lenyap, senyap sunyi tanpa siapa mengganggu. Walaupun Hitler telah pergi ke Tibet menjejak bangsa misteri ini, tetapi dia juga kehilangan jejak mereka. Di manakah bangsa misteri ini mengakhiri perjalanan mereka? Masih adakah lagi masa untuk menjejaki mereka? Rupa-rupanya di ujung dunia bangsa ini masih nyenyak bertapa. Wahai Bani Jawi, wahai keturunan kaum yang hilang, ketahuilah bahwa kehadiran kita di bumi Jawi ini adalah ketentuan ilahi yang diwahyukan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Sebelum wafat, Nabi Ibrahim alaihissalam telah mewasiatkan kepada anak-anaknya untuk mencari sekeping tanah di semenanjung ujung dunia,
karena di sana nanti akan lahir dari keturunan ini satu raja akhir zaman bernama Al-Mahdi. Diceritakan juga Al-Mahdi akan pulang semula ke tanah asal bersama kaumnya dan akan memusnahkan bangsa Yahudi. Wasiat ini dilaksanakan oleh anak-anak Nabi Ibrahim dan kisah ini dicatat dalam kitab-kitab Yahudi. Sejarah berlalu zaman berzaman. Kisah ini juga diceritakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada para sahabat. 60 orang para sahabat telah mengembara ke timur mencari Bani Jawi. Akhirnya Bani Jawi menerima Islam tanpa peperangan. Bani Jawi terkenal dengan akhlak dan kelemah lembutan mereka karena mereka berdarah bangsawan dan satrio perang yang dihormati. Manakala kaum Yahudi sejak sekian lama mencari merata-rata lokasi kaum yang hilang ini, Bani Jawi mesti dicari dan dihapuskan. Imam Mahdi adalah sasaran utama yang mesti dimusnahkan, samalah seperti Fir'aun mencari Nabi Musa alaihissalam. Mereka meracuni keturunan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam supaya tiada zuriat akan diperturunkan pada generasi suci. Dengan itu Al-Mahdi tidak dilahirkan. Ketentuan ilahi tiada siapa boleh menghalang. Al-Mahdi tetap dilahirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nun di negara yang terletak antara tiga lautan, air buminya tidak panas dan tidak sejuk, terletak cantik di ujung dunia, semenanjung berbentuk jantung, bumi bertuah, bumi Jawi, tanah Melayu. Yahudi tahu Al-Mahdi telah wujud dan lahir di tanah Jawi ini, tetapi di negeri mana, di daerah mana, di kampung mana, dan di rumah mana. Untuk mencari Al-Mahdi, Yahudi telah membuat pangkalan di Singapura. Setelah berapa puluh tahun Yahudi bertapak di Singapura, dari situ berbagai rancangan dan teknik pencarian dijalankan. Rancangan jangka panjang telah dan sedang dilaksanakan. Manakala di Israel, Yahudi telah mula membina kuil suci di Baitul Maqdis untuk menyambut kedatangan Dajjal. Yahudi juga sibuk menanam garkat untuk tempat bersembunyi andai bala tentara Al-Mahdi menyerang. Yahudi sangat yakin dengan keperluan garkat ini. Mereka telah menjalankan kampanye menanam pokok tersebut. Yahudi diberitakan juga telah menempah pedang-pedang titanium dari United Kingdom untuk peperangan menentang tentara Al-Mahdi. Masa sudah amat singkat pada perkiraan Yahudi. Di manakah Al-Mahdi? Al-Mahdi mesti dijejaki walaupun ke lubang cacing. Terhapusnya Al-Mahdi maka akan selamatlah seluruh bangsa Yahudi di bumi Israel. Jika tidak, penyembelihan Yahudi secara total tidak dapat dielak lagi. Para pemikir Yahudi membuat perancangan yang amat licik untuk melaksanakan misi mencari dan membunuh Imam Mahdi. Tanpa kita sadari bahwasanya Yahudi sudah pun menerobos jauh ke dalam negara kita. Berbagai teknologi dan perisai dibangunkan untuk memudahkan Yahudi menjejaki seorang bernama Muhammad bin Abdullah melalui sistem komputer bersatu. Setiap yang bernama Muhammad bin Abdullah pasti akan dijejaki satu persatu dan diselidiki latar belakangnya. Seorang Muhammad bin Abdullah mesti ditemui dan dihapuskan dengan apapun caranya. Ini adalah puncak pencarian Yahudi di bumi Jawi ini. Mereka teramat dibuat pusing. Imam Mahdi masih gagal dijejaki. Cemas, Yahudi bukan kepalang. Wahai Bani Jawi, di bumi yang kita pijak ini telah lahir pemimpin agung akhir zaman. Kita akan mendengar seruan dari langit untuk kita pulang ke tanah asal kita. Kita semuanya memiliki tugas besar menghapuskan bangsa Yahudi ini. Mereka pembunuh para nabi. Kita Bani Jawi akan menuntut balas. Kita akan pulang membawa panji-panji hitam mengiringi Al-Mahdi Al-Muntazar. Jangan risau keselamatan Al-Mahdi. Baginda tetap terpelihara dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apa yang perlu kita lakukan sekarang ialah memperkokoh iman dan meneguhkan amalan. Tingkatkan keyakinan kita kepada Allah dan sempurnakan sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupan seteliti mungkin. Jadilah ahli sembahyang dan jangan ditinggal sembahyang malam, dan pelajarilah ilmu fadail dan masail sebaik-baiknya. Jangan pisahkan lagi nama Allah dari lidah-lidah dan hatimu. Jangan lalai berselawat ke atas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan beristighfarlah belasan ribu kali setiap hari. Murnikanlah lagi akhlak-akhlakmu dan berakhlaklah dengan akhlak Allah.
Perbaikilah niat kamu sehari-hari, semata-mata hidup ini mencari ridha Allah semata. Kita bukan berjuang untuk pangkat, nama, ataupun harta. Bersiap sedialah untuk satu perjalanan yang jauh. Kita akan pulang ke tanah asal kita mengiringi pemimpin akhir zaman. Kita akan melindungi Al-Mahdi dengan nyawa kita. Dunia akan melihat kebangkitan semula kaum yang hilang ini. Seruan dari langit pasti akan terdengar. Masanya sudah sangat dekat dan hampir untuk kita semua meninggalkan Promised Land ini. Bersiaplah untuk pulang ke tanah asalmu, wahai Bani Jawi. Bersiaplah untuk pulang, wahai bangsa mulia mengiringi Al-Mahdi pemimpin agung akhir zaman. Bersiaplah untuk pulang ke tanah asal kita, yaitu bumi suci nabi-nabi. Pertempuran Bani Jawi dengan Yahudi tidak akan dapat dielakkan lagi. Musuh Yahudi yang sebenarnya bukanlah Palestina, tetapi Bani Jawi.